We'll be right back. Tak. Jigitler, barshege assalawma áleykum, qalaysızlar, amansızlar ma? Dawıs endi shıqtı, á? Что там, jigitler, men de albırap attım bar ǵoy. Endi qayttıq ǵoy. Há, heshteńege tayın emespen, hesh zat ózgeris bolmadı. No, biraq birinshisine ózim qayttım. Nasazlıqlar bolıwı múmkin, sebebi kompyuter keshe qolıma tiydi, internet búgin qolıma tiydi degendey. Biraq qoldan kelgenshe, jigitler. Endi полностью sizler menen birgemiz. Как basqalar uqsap 8 saat strim qılıp kóremiz. Endigiden bılay barlıq eksperimentlerdi sizler menen birge qılamız, jigitler. Al, búgingi match. Хотя strimmen bolsın dep, jigitler. Разрешениеден qızıq qılıp qoyıp kórdim ózimshe. iPad jaqtı dep. Qalay, awısırıń, jigitler, barshege awısırıń. Janlar, motivaciya, zat, что там, aman ba? Qalaysızlar, jigitler? Barsheńizden úzir sorayman, jigitler, ótkenime. Ayırım sebepler bar. Biraq ózim amanman. Basqalar da aman. Assalawma áleykum, Go Fragger. Что там? Roza, Strah. No, ózi búgin bilip alaman kimniń kim ekenin. Kimler bizler menen birge ekenin. Tak. Tak, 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 tak. Zvuktı tuwrılawım kerek eken. Qaysı zvuk? Sonda qalay? Házir men kóreyin ózimniń zvugımdı, ya. Zvuklar ele. Ulıwma tuwrılaǵan joqpan. Mikrozapis nasazlaw. Boldı, boldı. Boldı, boldı. Sizler sonday zatlar aytsańızlar, erteń waqıtsha qaytıp kelemen. Ulıwma esikti qarap úlgermey atırman, jigitler. Хотя бы ne bolsa hám qaytayınshı. Tak. Házir. Хотя бы ne bolsa hám qaytayınshı. И нормально ǵoy. Boladı, biraq, ya, jigitler. Prag boladı, jigitler, prag boladı. Именно ózimde ne joq shıǵar deymen, lobby degen zat joq shıǵar. Bolıp tursa ǵoy. 32 akkaunt pa? Kóreyinshi, qáne. Kórip tursızlar ǵoy, joq. Házir men házir druzyamda kim bar eken? Сразу, сразу ashıp bereyin, ya. Oyla, Reza, Karla, Riko. Isko, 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 Isko. Tak. Házir. Isko, братан. Tak, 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 tak. Isko, что там? Assalawma áleykum. Aman ba? Shúkir, shúkir, raxmet. Jaqsı. Aman, aman. Братан. Amansızlar ma? Qalay jaǵday? Jaqsı. Mine, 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 sizler menen ǵoy. Aman, aman. Jigitler, bárshe menen birinshi kórisip turman. Что там, stream basıp atsań ba? Awa, awa, búgin basladım. Házir basladım. Eshkim aytpay basladım. Kórip qoydıńlar ma? Ashıq lobby bar ǵoy, brat. Boldı, boldı. Kim ashıp beredi? Jaqsı bolar edi. Házir ashıp bereyin ba? Kim? Ezo, sen ba? Mende ashıq bar edi. Kim ashadı? Mende ashıq bar, asha bereyinshi. Boldı, boldı. Ezo, sen ba? Что там, aman ba? Awa, awa, men, men. Ezo. Boldı, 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 boldı. Kettik pa? Boldı, boldı. Boldı, onda ashıp, házir siz shaqırıp, nege jazıp qoyaman. Awa, awa. Boldı. Boldı, kettik. Давайте, jigitler. Al. Yaqshı. Давайте, давайте. A, men barlıq zattı загрузка islep taslaǵan shıǵarman, há? Qáne, sonday-aq. Soundtı загрузка islep taslaymız. Eza. Что там? Keldim. Eza, awıllarım. Aw, Eza. Простой, простой Erangel. Простой Erangel shıǵar. Basqası ulıwma qızıq emes qoy, menimshe, bizlerdiń balalar ushın. RP, да. Kettik onda. Болды, болды. Так, jigitler, men полный разрешение menen просто так стрим qılıp kórip atırman. Sizler поддержка qılıp tursańızlar, men TikTokta baslap jiberemen, Quday qálese. Internet скорость, barlıǵı saz, kompyuterde полный kúshke iye, jigitler. Eń sońǵı, barlıǵı, jigitler. Tirep turıptı. Sizlerdi jaqsılap, tolıq sizlerdiń oylarıńızdı kórsetip beriw ushın. Вообще так качественный, ele hám качественный turnirler qılıw ushın, jigitler, bizler tayınbız. Но, házir qalay? Именно ózim dawısımda sál shalalıq bar shıǵar, biraq общение qılıp atqan gezde dawıs barıp tur ma? Men heshteńe tekserip úlgergen joqpan, jigitler. Сразу baslap jibergen adamman. Sizler ózleri поддержка qıladı ǵoy balalardı. Так, отвечаю, jigitler. 1000 layk bolsaq, veb kamera menen kelemiz. Veb kamera. Так. Qay jaqtan baslaydı eken, a? Qay jaqtan baslaydı? Qay jaqtan baslaydı eken, bizler? Meni shaqıra berseńshi. Epa, házir, a? Так, jigitler, boldı, boldı, boldı. Sóytip jottam, jigitler, búgin endi nasazlıqqa boladı, bolmaydı emes, sebebi men búgin qaytıp kelip atırman, ya, jigitler. Kompyuter jıynadım da, kompyuterdi вообще jıynap tasladım. Aldın jıynap edim, jigitler, просто так, ayırım jaqqa taslap edim. Вообще eń sońǵısın jıynap qoydım, jigitler. Полностью разрешение. Так, нормально, ya? Maǵan kod qayerden keldi eken, ya? Kod, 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 kod. Maǵan kodtı ber. Ne islew kerek, ne qılamız ózi? Maǵan kodtı bershi. Так, qádimgi prag ǵoy, это match oynaysız, boldı. Top 1 alǵan MVP игрок, 50 000 som. Qayerdasań? Ezo, maǵan, oybay, kodtı bershi. Sonsha xalıq tur ǵoy. Saǵınıp qalǵan ǵoy, prag. Ezo, qaydasań, Ezo? Kod ber, kod, kod, kod. Qayda? Я за код. Алло? А? Алейкум ассалам. Aw, Telegram jasa, dosik. E, maǵan jigitler, ashqan bala maǵan jazbay atırıptı ǵoy. E, sol, хотя YouTube'tan jaz. Prak házir otırıptı, jigitler, prak házir otırıptı ǵoy. ID parol, jigitler, taslaw kerek qoy, ya. Turıp otır ǵoy. Eba, qay jaqtasań? Ezo, Ezo. A, top 1 MVP, ya? Top 1 alǵan komandanıń eń jaqsı igrogı, jigitler. Onı ózi háykel qoyatın edi ǵoy. Ózi kettiń ózi. Qay jaqta bizlerdiń? Ne kod deydi, oybay. Ezo, qaydasań, Ezo? Jigitler, qaydalarǵa shıǵabayıq, ya? Ne kod dep tur ǵoy. Eba, Ezo. Taptıń ǵoy. Uqlap qaldıq ǵoy, Ezo. Ezo, kod aytıp bersin ǵoy. Sonsha adam. Karla, Karla. Fish. Frozen fish. Bunlar nede? Asıp qoyıp tur, janlar. Чё там, Frozen? Aman ba? Чё там, чё там, чё там? Qalay? Aman, aman. Assalawma áleykum, brat. Wa áleykum assalam. Ne qılatsıń? Ne qılatsıń? Úlgerdiń ba? Ay. Ay, sen al. A, oy. Ya, ya. Tak. Ne, áste-ásten qosıp atırsız ba? Awa, awa. Búgin прям qáte bolsa hám, hár qanday qáteshilikler bolsa hám búgin basıp bereyikshi, erteń tuwrılaymız ǵoy. Qáte kózge kórinip qoyayıq. Búgin wáde berdik ǵoy balalarǵa dep. Búgin keldim. Awa, awa. Jigitler chatqa jazǵan eken, paroldi. Kórdińler. Kirsesh, 50 mıń som. Kir, kir, 50 mıń som. Hár match. Quday qálese. Хотя búgin úsh match oynaymız ǵoy, ya? Хотя úlgerimiz kóp bar. Tek tez oynasaq, tez kirsek. Házir kire almayman, brat. Boldı, boldı, óziń nege qarap. Aytıp qoyıp atırsań ǵoy. Klub ashıp berejaq shıǵar dedim ǵoy, ashıp beretin shıǵar dep ne qılıp atırım. Boldı, boldı. Mına jaqta ashqan eken уже. Boldı. Ya, ashıp bereyin be, bar ma? Yaq, yaq, ashqan eken. Eba, Ezo, Ezo. Mında, mına, mına. Házir qoyıp tur. Ezo! Shıqpay tursań ǵoy da, endi kóremen ǵoy. Kúnimen taslay qoysań boladı ǵoy. Kúnimen. Kúnimen taslay. Strimge jazıp jiberemen. Awa, awa. Onda сразу jazıp jiber. Awa, YouTubeqa jaza ber, ya, ashqan waqıtta сразу onda. Boldı. Boldı, boldı. Jigitler, kórdik qoy, ya? Ha, brat. Ha? Да, да, от души, brat, erteń oynaymız, Quday qálese. Boldı, boldı, arqayın, ha? Bilem ǵoy. Давай, давай. Sóylesemiz. Вот, вот, вот. Sóylesemiz. Bo'pti. Давай. Kórdiń be, jigitler? Meni kútip júr ǵoy. Biraz, jigitler. Ne, layklar basa berińler, jigitler. Bizlerden de web kamerası bar, как kádimgidey. Zatlar shıqsın, как kibersportsmen dey ma? 613 28 85. Jigitler, paroldi kórdińler ǵoy. Endi konkret tasladı. Как, balalar da endi úyrenisiw qıyın bolıp turıptı. Так, búgin kompyuterdi ashıp kóretin, jigit. Qızıq, qalay boladı eken dep. Так. Neshe qoyamız startta? Точно, jigitler. Ne qoydım? Точно 10 minut qoydım, jigitler, ya. Arqayın kire berińler, tanıslarıńızǵa aytıp, arqayın kire berińler. От души, jigitler, layk basıp qollap-quwatlaǵanlar ushın. Biz birgemiz, qayttıq biz. Watch. Jigitler, ayttıq ǵoy, ya? Top 1 MVP, 50 000 som. Normalniy ma? Az ba ele? Normalniy shıǵar dep oylayman, jigitler. Kórdińler ǵoy, jigitler, normalniy ma? Это ózgeris bolıp pa? Grafika sazǵa almastırıń. Raxmet. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Bárshege. Abdullaev. Assalawma áleykum. Что там, Ámet, assalawma áleykum. Raxmet. Ne boldı? Ne boldı? Normalniy edi. Так. Так. Grafika normalniy ma? Start 22:42, jigitler, arqayın kire berińler, ya. Ne zat kórinbedi, jigitler? Ne zat kórinbedi? Parol menen IDler, jigitler, ana jerde. Mine, mine. Gruppa, kanal bárine tasaldı. Mına jerge chatqa taǵı taslayman, ya. Ne zat kórinbedi? Raxmet. Grafika normalniy ma? Mine, mine. Так. Búgin shalıqlar boladı, sirá. Aytayın. Biraq поддержка bolsańızlar, erteń ózgertemiz bárin. Qoldan kelgenshe. Ayaq astınan baslap jiberdim, jigitler. Так. Вот, вот, qalay? Assalawma áleykum, братан, что там, стрим Ámet? Raxmet, Ereke, что там, amansızlar ma? Muratov, стрим Ámet, raxmet, Muratov, tanda. 22:42, jigitler, 6 minut waqıt qaldı. 27 игрок. Men наблюдениеge ótpeppen ещё. Но разрешение, jigitler, именно ózlerińizdiń oyınlarıńızdı shetten qaraǵanda kóresizler ǵoy, так aytıp, sonday qılıp qoyǵanman. Ayaqlarıńızǵa shekem kórinetuǵın ǵoy. Sol qızıqlı bolar shıǵar deymen sizlerge. Strim tınaq. No problem, stream. Assalamu aleykum, qaraqalpaq jigitler, ayaqshı, raxmet, Aziz Rashidovich. Watan. Bizde qaraqalpaqlar bar shıǵar, ya, barshılıq shıǵar. Umıtpaǵanlar bar, barshılıq shıǵar, jigitler. Kórip tursızlar, jigitler, kim kim menen birge, barlıǵı kórinip turıptı. Eshkimge aytpay baslap jiberdik. Mine, deydi bunı. Búgin. Ya, aldın ayttıq ǵoy, 22-sin ósemiz dep. Mine, búgin 22-si. Так. Sen qılmay qoysam degen dep. Давайте, qılayıq, qáte qılsam. 4 minut waqıt qaldı, ya, jigitler. Boldı, boldı. Watan, tanıdım ǵoy. PR ǵoy. PR, original PR. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam. Brauzer. Brauzer. Shaman, raxmet. Давайте, jigitler, web kamera qosayıqshı, ya. 1000 laykqa jetkizip taslayıq. Búgin jetkizbeymiz ǵoy. Mınaw erteńge tayarlanamız, ya. Mına men de tayarlanıp júrpen, jigitler, web kamera, именно sizler 1000 laykti easy jıynap taslaytın shıǵarsızlar. 2000, 5000 dep joqsız ǵoy. 1000 ǵoy. 1000 degende arqayın jıynaytın shıǵarsızlar. Ya, búgin hár bir match ushın 50 000 som, jigitler. Ну, хотя úsh match oynap úlgeremiz ǵoy, da? Tezirek kirseńizler, odan da kóbirek oynaymız. Bar ma, bar ma, bar ma? Jigitler, ózgeshe studiya. Bar ma, bar ma, jigitler? Eba. Barlıǵıńız usı jerde ekensizler ǵoy. Tak. Qattı ma strim? Ya, qatpadı ǵoy. Nege qattı, jigitler, qattı ma? Sonday zatlar aytıp otırıń, ya. Sizler menen sóylesip atırman ǵoy, jigitler. Qáne, kimler bar eken, kóreyik pa? Alıp shıǵamız ba? Enix, Monax, Evil Boy, Sheriff, Madar, Kasin, Alakos, Bek, Grey Rat, Grey Rat, ya, mınaw igroka. Ezo bar, Strah, Yarkosh, KKS, Isefi Sportanukos, Space, King, Easy Anvar, Legenda Top, Ebu Uzbek, Egypt, 199, XSH, Kaptain, Herons, Zakoy, Ajet, Son, Jumaniyazov, Miron, No Mercy, Terror, Fire Strike, Silver Hunter, Jandar, Zakoy, Ceza, Zakoy, eki bolıp ketti me? Zakoy, Ceza, Aydaken. Mama kaka. Aha. Kayfarik, Aǵa Kap, Special One, Kap, Kapitan. Aha. Jigitler, bárshege áwmet, ya. 2 minut waqıt qaldı. Úlgergen úlgerdi. Usı jerden именно bir igrok házir. Ne boladı? 50 000 som utıp aladı, jigitler. И úlgere almaǵanlar keyingi matchqa tayarlanıp otıra berseńizler boladı. Tanıslarıńızǵa aytıp qoyayıq. Sizler qanshelli podderjkada bolsańızlar, sonshelli prizovoy fond kóbeyedi, jigitler. Sol ushın birge berseńizler boladı. Так, TikTokta qosıwımız kerek, sebebi skorostı kúsheyttik. 330 kóterildi, ya, eba, 300 kóteriliw kerek edi ǵoy. 300 den de ótti. Skorost uz onlayn ba? Ulıwma, raxmet. Bular da quwantatın túri bar eken. Áste-áste kirisip atırman, jigitler. Mınaw albırap ta atırman. Aha. Tak, 22:42. Baslay berse boladı, ya? 52 igrok, ya? Ayaq astınan baslaǵannıń ózinde. Normal emes pe? Kettik. Boldı. Usı barına shıǵıp, barı qanaǵat. Kettik, mına, esitip bizde. Jigitler, ókpelemeńler. Men ayttım, но biraq men esitken uqsaydı. Tak, tak, tak. Aha. Da, kiyimler полностью загрузка etilmegen, a? Mına qoldan kelgenshe úlgerip qoyǵan baǵana. Aha. Aha. Al. Чё там, чё там, чё там, мама? Ой, это. Jigitler, ushıp barıwda. Kóreyik, match kóremiz de. Match, match, это матч. Kúshli. Kim qay jaqta júr eken, a? Házir. Нормально. Давай, bizlerdiń kiberigiroklar. Maman. Strimge ne boldı? Strimge jetip alǵan joq pa, jigitler? Так, нормально стрим. Menimshe, sizlerge. Boldı. Ha, sen. Lider, Kayfarik, Xasin, Evilboy. Aha. Ufay, tak, Kayfarik jeńiske eristi. Aha. 20 komanda. Aha, Zakoy, Xasin, 95. Nok. Kayfarik, Kayfarik. Jalǵız. Eba, alıp qoymaymız ǵoy. Keyingi karta Miramar, jigitler. Jigitler, tuwrı túsinesizler, ya? Aradan 1,5 ay ótti. Búgin birinshi márte qaytıp atırmız strimge. Tak, erteń qaytaman dep oylap edim, al búgin basa salayın, basayın dep. Qaytıp keldim. Sherek. Makaka, Ceza, Zakoy. Egypt. Ne, mına jaqta qaytıp otır ǵoy, ещё. Sherek, nok. Full squad. Yaq, nok emes ǵoy, Sherek. Da, endi emes. Nazarov ne istep atır? Flame Nazarov. Son. Minus, Nazarov, Son. Молодец. Газета минус. Bísek Esports. Qanday formada ózin uslap qala alǵanın kóremiz. Bul jigitler podarka alsańızlar boldı. Men toqtatıp qoydım. No, jigitler, bir sebepten men toqtatıwǵa májbúr boldım. Biraq hesh qanday, jigitler, состояние hesh qanday zatlar túsken joq. Stream kúsheyse kúshedi. Toqtatpaymız. Kачествонı súremiz. Bilesizler ǵoy. Internet, kompyuter, barlıǵın súremiz. Tak. Aha, King. Sefia Sports. Bul komanda bul jerde. No Space, Nukos, King, Ereke, Sefia Sport, yaǵnıy Vatanga Sawdaq Farzandlar degen komanda edi ǵoy, jigitler. Kimniń esinde? Solay prikol aytın edik ǵoy. Tak, нормально. Aha, endi top. Mına ózi ótpey jańa jigitler, fayt hesh qanday ótkizbewge háreket etip atırmız, ótkizbewge. 13 komanda, 28 igrok bar. Ну, biraq отряд oynaymız. Ayda áken. Закон. Связан. Макака. Full komanda, jigitler. Pochinkidi tazalaǵan komanda. Too komanda. Xanterler. Так, Anvar. Miziyalar. Abdulaziz, Xer, Qarapayım Qarekeń. Aha. Mına igroktıń da oyın kóremiz. Maǵan imенно sarı. Barsań ba, brat, joq bolıp kettiń ǵoy da, jigitler. Sizlerdi salıp qaytıp keldim ǵoy. Joǵaltamız, stream snayperlerim, barsızlar ma? Okey. Mına jaqta ana komandanı taslap ketti ǵoy, это и. Ну, yaǵnıy Nukus Unity, Alakóz, Reyrat. Abdulaziz, Qarapayım Qarekeń, jalǵız ózi. Ne isteydi eken, á? E, qoyshı. Davay, davay, davay. Óltirdiń ǵoy, mashinanı aytshı, eba. Mashinanı aytshı, ya. Eba. Eba. Tak. Tak, bir qaraymız. Нормально. Gaz. Igrogımızdan. Igrogımız bizdi taslap ketip baratırıptı. Tak. Captain comeback. Kóreyik qáne. Heros, Khan, Lovely Boy. Jigitler, bizler, sizler bilesizler, bul XS, Moynaq. Moynaq, Moynaq, это bul Araldan kelgen balalar ǵoy. Bunda rotaciya это. Usı jerde elewir háreket. Lut alıp atır, lutlap atır. Al, jaqın keliwde bir komanda. Kim bayqadı, jigitler? Bul Xanterler, jigitler. Xanterler menen házir XS kóremiz. Ne? Kompyuterden наблюдение men. Da, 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 jigitler. Eybanıń, bratка. Da. Qatıradı, bratка. Da, kompyuterden наблюдение. Basqasha uqsaydı, ya? Al. Kaptan, comeback, comeback bolıp ketti ǵoy, e. Xanterler, turıwda. Utılıp dedi ǵoy. Brat, qatıw joq. Ne, qatıw joq, jigitler, qatıw ne dep boladı? Biraq men bolatın shıǵar dep, sebebi men hesh qanday test qılmay, сразу stream baslap kettim, jigitler. Kompyuter keshe qolǵa tiydi, kompyuterim kúyip qalıp edi dep qoydı. Mınaw kompyuter kúygen nárselerdi qılǵan joqpın. Al, Xanterler de nok boladı eken. FX penen Xanterler. Biraq Xanterler jáne jeńiske eristi. Eba, Zakoy nok. 11 kill. Jaman emes, ya. Biraq aldımızda ele qıyınshılıqlar bar. BCP Sport, Nukus Unity, Legenda Top, KKS, ZV. Barlıq komandalar bar aldımızda. Abdulaziz de bar eken ǵoy, eba. Ótip ketti me? Aytıwǵa bolmaydı, kózge qaladı. Mine, jer astı kirip ketti me? Ne istep atırsıń, ne? Uyatqa aytshı. Ne istep atırsıń, ne? Ha? Onday bala emes ediń ǵoy. Qıtay jaqsı. Strike. KKS, Karakalpak, Kings, Star. Sonday komanda, ya. Erteń bola ma, biraq? Da, boladı, jigitler, Quday qálese. Quday qálese, úyrenip alayın, ya. Úyrenip almay atırman ǵoy. Boldı, jigitler, strimge qayttıq. 22-sinde qaytamız dedik ǵoy. Boldı, qayttıq, mine, keldik. Búgin probaǵa edi strim. Qáteshilikler bolsa, uzr sorayman, jigitler. I qáte bolsa, mına jer mınanday eken, mınanday jer mınanday eken dep aytıp turıń, ya. Dawıs qanday, jigitler? Dawıstı qaytıw kerek. Yashıpsan, birge ósiremiz. Ekran разрешение bola ma, jigitler? Házir успеть etpey atırman, ещё alıp beriw kerek ulıqlarımızdı. I 1000 layk bolsa, сразу, jigitler, video veb-kamera qosıp jiberemiz, jigitler. Kórsetpese deydi. 50 000 somdı смело alıp ketejaqsızlar ǵoy, ya? 50 000 som, jigitler. Top 1 MVP. Нормально. Basıp qoyıń, jigitler, basıp qoyasız, basıp qoymaysızlar ma? Oyın oynap aqsha tawmaysızlar ma? Ayda ket. Yo, tak. Xanterler ǵoy. Jáne. Siyasa. Bul jerde legenda top. Jalǵız, ya. Bunday. Ustalıp qaldı. Al bul jaqtan KKS, Karakalpak Kingstar. Dawıs чёткий boldı, jigitler. Dawısıńız ózgerip ketipti ǵoy, da, jigitler, qalaysız, dawısıń kishkentay, чё там? Alasıń ba? Da, qalay, jora? Jaqsı ba? Karlo, чё там? Ey, 95 qayaqta, 95? 95 kórinbey atır ǵoy. Eba, kórip kiyatır ǵoy mınalar, da? Sonıń ushın kórinbew kerek ǵoy. Ortada ne istep júrseń? Top, top degen sayın. KKS, BK. Bular da jaqsı oyınshılar, jigitler, bilesizler ǵoy. Turnirlerimizde qatnasıp júripti. Erposh, это házirde minus degen menen de. Biraz bolsa hám qıyınshılıq kórsete alatuǵın komanda. Opıt bar, opıt dese, opıt. Bir jaq. Easy Anvar. Masterge. Natashka deydi. Tayaq jeyseń házir. Eba. Qashaman ba? Qashıwım kerek edi ǵoy. Ketpeytin ǵoy sen. Sra. Eki. Var. 95 gradus. Boldı, boldı. Keshirip kirińiz, jigitler. Bırak. Da, jigitler, TikTokqa da ótip поддержка qılsańızlar, TikTokta strim, jigitler, tayınman. Просто так, 1000 podpischikke jetpey atırıptı. Ana, úlken akkaunt penen aktiv joq, onıń ornına, jigitler, kishkentay akkauntımdı aktiv qılıp, смело óskenimiz jaqsı ǵoy, tuwrı ma? Ol jaqta 1000 podpischik bolıw kerek, strim bolıw ushın. TikTokta ya. O, nok! Чё там, e, qalay bul, e? Ne biledi bular? Da, da, jigitler, qayttım, это. Sizlerge wáde berdim, 22-sinde qaytaman dedim ǵoy. Qayttım, mine. Давай, давайте, давайте. Óziń aytıp tursań ǵoy. Sol, solay. Sol ekenindi óziń aytıp qoydıń ǵoy. Tayın turıńlar, jigitler, á? Húzirli bolsın, jigitler, hesh kimge aytpay strim baslap júrgenime. Tak, men de saǵınıp sizlerdi. Tak, kartada kimlerdi qaraymız? Mına, это óship janıp qaldı ǵoy. Jandar deydi. 13:37 de bar. Yaǵnıy ZV komandası menen birge. ZV dep komandasınıń atın ózgertken. Bul basqa ZV emes. Tolıq, ya, bul komanda. 16-komanda, ey. Masterge podarka это. Top alıwǵa úmit etetin komandalarımızdıń biri. Tómenge qaray shıǵadı. Úyine salmaydı bul jerde. Da, óziń ashtıń. Nukus Unity de bar. Enix, ne istep atırsań, Enix? Uyıqlap atırǵan shıǵar mına. Ayttım ǵoy, uyıqlap atır mına. Enix, Enix. Tak, Anvardı kórdik. Kim qalıp qoydı, jigitler, ya? Kim qalıp qoydı? DCF Esport, háreket pa? Háreket bar ma DCF Esportta? Mına, bularda da háreket bar, jigitler. O, bólisip alasız ba, ne qılasız, jigitler? Qızıq emes, biraq hár bir matchqa, именно, kesh basladıq, qapılǵanda úsh match oynawımız kerek. Mına, házirde 50 mıń som, jigitler, ya? Qoyshı, eba. Аташка, удачи. Аташка, удачи, 1000 rubl. Ебать! Qoysh, kishkentay. Raxmet, от души. Raxmet, raxmet. 1000 rubl, jigitler, azar men, ya. Vay. Biraq. Tilesemiz, kelesemiz. Вообще, eba. Аташка ses, eba. Tak, Hunterler CZ. Ha, o formadaslar ma, jigitler, kóreyik qáne. Eza, yaǵnıy Nukus Unity. Qızıq bolayın dep otır ǵoy. Yaǵay. Oyba! Alakoz da ketip qaldı. Grey Red ta ketip qaldı. Ha, tak, jaqınnan qarap kóremiz, ya. Tak, Zakoydıń jaqsı oynasa, buna aqırǵı minus. Tak, eba, anaw Ayda áken degen qız bala bolsa da 7 kill, ya. Seza 8 kill, Zakoy 3. Neshe? 18 kill. Voy, нормально. Jaqsı kiyatır be. Ещё без минус. Tak. Erke. Mına, assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Boladı eken ǵoy, strim bola berse deydi. Boladı ǵoy, eba. Key, чё там? Sizler de kelip qollap tursańızlar boladı endi. Kele berińler. Смело. Kúnde boladı strim. Kúnde boladı, jigitler. Strim saǵındıq qoy, da, jigitler, men de saǵındım. Biraq sonday hám, jigitler, basqalardıń kótin ashıp, eba, bayaǵı statistikanı сразу ura beremiz ba? Hesh kimge aytpay kelsek te. Давайте sizler menen birge, jigitler. 1000 layk bolsa, отвечаю, jigitler. Web kamera qosaman. Biraq soǵan da háreket etemen, jigitler. Eba, mına jigitler qanday зажим, ya? Ereke. Ещё atqa ol tiye berse, ya. Mına endi demniń arasınan. Da, da, da. Ereke. Aqman aǵay, siz teńizde chipsi jep qarǵan kúshli. Eba. Ereke. Bir sportsmen kúsheyip ketken ǵoy. Tak. Tak, Erekeniń de komandasları bar, alıp bereyik. Mine, King komanda kapitanı. Mına jigitler, men ózim ayırımların загрузка úlgermedim, biraq kóbisin keyinleri загрузка istedim. Сразу, jigitler. PUBG sınap kettim, сразу oyındı baslap jiberdim, jigitler. Strimdi baslap jiberdim. Ya, erteń полный, jigitler. Formaǵa kirip qaytıp kelemen. Ha, ну, Space, Nukus Unity, Easy Anvar, ебать, ele tur ǵoy. Úsh игрок, bes kim bolıwı kerek. Молодец. Solo bolsa háreket etip atırıptı. Enix Molah. Enix. Raxmet, kishkentay. Amper. ZV, Eva keldi mine, keldi. Bil, ya, ya. Да, нок. Keyin поддержка berip jiberdi ol jerde. Red. Red klan igroklar da bar. Mınadan keyin karta boladı. Qanday karta boladı? Jigitler. Erangel, Shiramar, Erangel, Shiramar bolıp kete beredi, bilesizler ǵoy. Qayttıq qoy búgin. Red Eye. Так. Aw, mınaw ras strim ketip atır ma, hayran qaldım. Da? Men de hayran qalıp qaldım, jigitler. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Mafiya, чё там? Йо. Interesler. Вообще, вообще. Easy, Anvar, eba. E, ózińe keldi ǵoy. Anvar da подарок emes. Túrsiymen júrip bolsa da oynaydı. Al, granata ket. Ketti. Xosh, eba. Eba. No space. Давайте, давайте. Unity, full komanda tur. Al, practice stream, stream bolıp atır. Mısalı, raxmet, raxmet, jigitler. Usı. Чё там? Kishkentay barsıń ba? Kishkentay. Telegramda xabarlasıp jiberse. Qarekeń sıyla futbol degen moment. Da, sen bile ǵoy, jigitler, bizlerdiń balalar báribir jıynalıp atır ǵoy, ha? No space. No space, no. Tak. Molah. Molah ta. Indemey je topa deyin alıp ketip tur ǵoy, ya. Mına jaqta qırılıp atır ǵoy. Red Eye. Ya. Turnir ótkizbeysiz ba? Da, ótkizemiz, jigitler. Forma kirip alayıq, á? Ha, Qarekeń salada, jigitler. Raxmet. Házir Miramar bolsa, загрузка qılıp alayın, yaqshı, tayın otıraman. Boladı, jigitler, загрузка islep, arqayın otıra berseńiz boladı. Turnir, sizler forma kirińler endi, jigitler. Sizler barsıńlar, bizler tayınbız, jigitler. Sizlerge бесплатный turnir, á? Biz tayınbız ǵoy. Sizler oynayman deseńizler, sizlerge, jigitler, бесплатный turnir qılıwǵa tayınbız. Ósse, kóbeyse, qaraqalpaqlardıń komandası kóbeysin, jigitler. Erke, King, Space. Monaq qap qoydı bul jaqta. Da, Monaq atıp atırıptı internet, ya. Mına túleshe kórsetip turamız. Sen tawıp alshı. Úsh komanda, segiz igrok. Nukus kim atıp atır? Ayıra almadım. Nukus Savisev eSport eń aldı igroklarınıń biri ǵoy. Monax. Eba, zona, Monax. Давайте, давайте. Aha, anıq. Túsh. Нормально ketti, ya. Monaxta, jigitler, men Monaxtı ayap atsam. Kúni menen qutırıp júrgen xanterlerdi qalay toqtatıp qalıwda. Endi ayaq astına Visep Esport. Top, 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 kóremiz Visep Esport. Ayda eken. Granata keliwde. И bul da minus. Boldı. Visep Esporttan jigitler. Flatanga, Sadıq, Farzandlardan top 1 jigitler. Nukus, Erke, No Space, King. Neshe? Altı, toǵız kill. Ya, jigitler. Toǵız kill. Visep Esporttan. Nukus, Erke, Space, King. Toǵız kill. Молодец. Kim top 1? MVP. No Space shıǵar. Ну, King shıǵar. Bálkim Ereke alıp ketken shıǵar bir kill. Biraq bizge skrinshot taslaysızlar, ya? Skrinshot taslaysızlar. Bizler kóremiz, qaraymız. Hám sizlerge, jigitler, strimnen keyin именно sol top 1 alǵan komandanıń hár bir match ushın top 1 alǵan komandanıń hár bir matchta top 1 alǵan komandanıń MVPsına 50 000 som, jigitler. Qáleseńizler, ornına yutsa alasızlar kelgende. Qáleseńizler, bólisip alıń. Ol bizler, áytewir, top 1 alǵan igrokqa tapsırsaq boldı. Arjaǵın ne isteysiz, ózińiz bilesiz. Al, top 2de, jigitler. Kúte bolsam, azǵantay ne kórsek boldı, ya? Xanterlerge. Ceza, Makaka, Zako, Aydaken. 14, 22 kill. Oń emes, eba. Killlerdi úyip tasladı. Qızıqlı qılıp ótkiziwge járdem berdi balalar. Felix Monax bir kill. Hunter, Jandar, Jaxa, Red Eye eki kill. Izyan 2-0. Nukus Unitydan tórt kill. KS nol kill top 7de. KStan jaqsı oyın kútemen. Ebu Ózbek nol, Egen top nol. Slayar Abdulaziz nol. Jek, Son, Nazarov tórt kill top 10da, top 11de bolsa XS Moynaq, Aral. Aral, Moynaq dese Aral kózge keledi, Richard esimizge keledi. Так. Top 11de nol kill, Azamat nol, Maman YouTube nol kill, Egypt nol, Fire Captain hám de Madar nol, top 15te, top 16 bolsa Aǵa Kap, Kapitan Special One bir kill. Xasin, Sheref, Lider, Evil Boy nol. Да, komandalar boyınsha jıynap almay ele, ya. Ayaq astınan basladı da. Mınaw súyip birigip, komanda bolıp kirseńizler, ol da jaqsı. Terror, Miron, Maniyazov, No Mercy, nol kill. Kayfarik bir kill, 19-orında, 20-orında bolsa Fire, Strach, Simple. Al, Alfa igroklardan Turan, Frozen, nol kill. Молодец. Al, birinshi orında bolsa VCF Esport. Toǵız kill menen top 1. Al, bizlerge xabar etti skrinshot arqalı top 1 MVP kim alǵan eken. Prizların strim tawsılǵannan keyin сразу salıp turamız, jigitler, sozbay. Ceza bolsa eń kóp kill qılǵan igrok, toǵız kill. Aydeken eń jaqsı igrok. Последний pro, yaqın kontakt iyesi VCF King, VCF Esport igrok. Aha. Tayınbız ba, jigitler, Miramar kartasına? Давайте chattı úyip taslayıq, jigitler, ya? Layklardı basıp degende. Так. Bizge kim ashıp beredi eken? Ya, так, jigitler, boldım, boldım, men tayın, ya. iPodtay bolıp tur ǵoy, bratan. Da, normal emes pa, iPodtay bolıp turǵanı? Ya. Jigitler, chipsi kerek boldı ǵoy endi. Da, da, da. Chipsi, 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 jigitler. Quday qálese, полностью dem alıp kóretindey, házir dem alıp kóretin shıǵarsızlar, ya? Ayırımlarǵa. Áwmet, bro, raxmet, jigitler, iPod dep tur. Da, jigitler, iPod dep turǵan jaqsı ma? Нормальный ma? Со разрешение. Sizlerdiń oyınıńızdı ayaǵıńızǵa shıǵıp kórsetip, как это, как движение, это нормально kórinedi ǵoy. Sonıń ushın разрешение iPod dep qoyıppan, jigitler. Bizlerge kim ashıp beredi eken, a? Kim ashıp beredi eken bizlerge? Что там, братан? Ne qılasań? Isko. Islam. Ne qılasań, bratan? Jatırman. Jatırman. Kiresiń be prakka? Kiresiń be? Baslayjaqsıń ba? Da, sen ashıp berseń, baslayman. Ha, bar ma? Ashıp qoyaman onda. Ashasań ba? Ey, parol qayaqtan alaman? Telegramnan taslayman. Boldı, boldı. Telegram taslap berse boldı. Ey, Miramar, men waqıtta aytaman, ya, сразу. Miramar ma? Da, da, Miramar jańa Iranda boladı ǵoy. Boldı, raxmet, raxmet. Так, jigitler, kórińler, ashıp beredi, ya. Isko degen, Yark Wolves, ya bolmasa Republic of Karakalpakstan degen komanda. Házir, jigitler, ya, kelsin qáne. Mına ekinshi match kútip jigitler, YouTube mod, ya. Ha, sen óziń. Ha, jigitler, mınaw kompyuter, прям kompyuter, jigitler. Полный разрешение, это, qaytıp jaqınlatıp kórseńizler de, ulıwma tınıq pa? Нормально ǵoy. Sizler razı etip kórsin dep. Onda разрешение qoyıppan. Так, качество это бомба. Házir lobby ashıp atqan bala bizlerdi shaqırtsın. Lobby ID parol taslasın. No, tasladı, jigitler. Так, jigitler, mınday sizlerge kútip qoyǵan ushın ózleri. Tayınsızlar ma? Tayınsızlar ma? Mine, jigitler, sizlerge. Bratishka deydi. Что там? Ha, region bratishkası. Bol, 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 bol. Prak. Mına ekinshi match. Ekinshi match. Match dep óltirip atırman ǵoy. Miramar. Ayde. Так, balalar kóbirek kirip úlgersin, ya. Нормально qoyayın, jigitler. Bul qoymayman, biraq. Start. 23:35. Go, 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 da, go, jigitler. Da. Kire berińder, ya. Smelo kire berseńizler boladı. Ekinshi match. Jáne 50 mıń som, jigitler. Так. Так, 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 так. Sektor shıǵıp ketse. Úlgeretin shıǵarsızlar. Так, odan keyin bizlerde, jigitler, eń arzan, eń tez, eń isenimli hám eń bereketli, jigitler. Brat, házir 5 minut start bas, ashıp alayın. Ha, arqayın ashıp ala ber. Ha, 23:35. Smelo, 12 minut waqıt bar, ya? Что там, что там, jigitler, ID parol taslap aldı, ya? 23:40 bolsa, ya, 23:45, oǵan deyin layk ta jıynalsın. Ha, odan keyin ele neshe match boladı, jigitler, bul keyingi matchlarǵa úlgere almay qalamız ǵoy. Ne isteysizler óytip? Ha, ya, waqıttı kóp qoydım dep atırsızlar ma, jigitler? Men ózim kirmey otırıppan ǵoy, ya, aytpaqshı, ya. 38, 44, 45. Meni shaqırmaydı ǵoy, eba. Zat alayın bolıp atqanım. 648, 445. Kire berińiz, jigitler. Parol bir. Mende Miramar joq bolsın da. A, mende Miramar joq eken, jigitler. Чё за ебать? Házir Miramar tartıp alayın, ya? Men hayranman, men hayran, men hayran. Házir aladı srazı, jigitler. Давайте, mennen burın kirseńizler, kirip ala berińler, ya. Arqayın orınlarıńızdı, komandalarıńızdı jıynap alıp tura berińler. Házir men загрузка dese, men srazı kirip alaman, jigitler. Nege men shaqırmay turıp qoyaman, ókpelep qoyaman ǵoy, usı. Isko, isko, házir kiremen. Hammańızdı bilańız da bar, a? Ебать. Sonday jerine kelip tur, eba. Meniń dártimdi kim biledi dep qoydı. Ventilyator. Assalamu aleykum, ata. Barsız ba? Jaqsı. Barmız ǵoy, jigitler. Aman, aman. Давайте layklardı basa berińler, jigitler. 1000 layk bolsa veb-kamera, давайте búgin qosıladı. Búgin qosıp beremen veb-kamera sizlerge. Turıp qal, jigitler, mına jerde tayın turıptı. Brat, erteńge de bola ma? Как boladı ǵoy, jigitler. Boldı, strimde qayttıq qoy. Смело, jigitler. Boldı, qayttıq, qayttıq, qayttıq. 22-sinde qaytamız dedik qoy. Búgin ǵoy sol 22-si. Keldi ǵoy, ya? Ya, óshirip taslaymız, ya? Taslayman, ya? Bolmaydı desem, ne qılıp kete beresizler? Так. Так, jigitler, так, jigitler, jigitler, jigitler. Da, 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 jigitler, házir sizlerge taǵı da islep beremen. Sál joqarılawda qalıp ketipti, ya. Biraq ekinshi match. 648, 44, 45. Parol 1. Ózi waqıt azǵantay qaldı. Kire berińler. Al, men Miramar tartıp boldım. Ey, kire berińler, jigitler. Qansha igrok bolsa hám maǵan qızıq emes. Matchtı qarap otıraman, jigitler. Ne bolıp qaldı bunda, jigitler? Maǵan qızıq emes, neshe igrok bolsa hám. A, bul jerde top 1 MVP aladı. 50 bolsa berip otıra beremen, jigitler. Qızıq emes. Bolmay qaldı, brat. Qayta salam. Kirińiz, kirińiz, jigitler. Давайте, давайте. Kórinbey kettim ǵoy, da, jigitler, kórinbey kettim ǵoy. Ayırım sebeplerge kóre dem aldıq. Mına, biraq heshteńe emes, jigitler, heshteńe dep qalsańız boladı. Erteń полностью jigitler alıp kiritemen. Jan-jaqqa. Qalay, качество, jigitler, качество aldınǵıdan da вообще ma? Нормально, ya? Tınıq qoy, это. Что там, что там? А, потолок, да? Да, потолок, потолок. Что, tınıq, biraq Permskiy qoysań, kino bolıp ketedi, ya. Ana jer живойday bolıp turadı da. Da, jigitler, parqı joq. Solay, solay qılıw deseń, solay qılaman. Saya qılıp taslayın ba? Это saya qılsań, jigitler kelispeydi ǵoy. Ishi ózińizdiń oylaǵanıńız arqayın qoyıp tursın, ya. Mine ǵoy, jigitler, kele beriń da. Kiriń, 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 kiriń. Это 13 igrok. Hesh qanday ne joq, jigitler. Utıw shansı azǵantay kóbirek. Смело, jigitler. Это конкуренция, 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 это azǵantay. Bunday waqıtlar qurıp júrsiń ǵoy, ya? 648, 44, 45, parol 1. Durıs jazıp qoyıppan ǵoy, jigitler. Kiriń, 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 kiriń. Qosıp jiber, men qosılıp oynap júrgendey bolıp qaladı. Ya, ya, ya. 23:49, ya, 23:45 boldı. A, 35 qoy, jigitler. Sen jaqsı, нормально turıp atırǵan joq, qosımda. Bar ǵoy, jigitler. Erinedi da, erteń. Mına 3 minut qaldı, jigitler, ya. Óz waqtında baslanadı. Eki ıńǵaylıqlarıńız júdá joqarı desek. Sizler utıń, jigitler, ne isteymiz, bu jerde basqa jaqta. Sizler ǵoy, это. Ósemen deydiler, kelip oynaydı buǵan. Qaytıp oynaysız, tıǵılıp oynaysız ba, jigitler, hesh qanday jumısımız joq. Biraq prikollap qoyamız, ya, tıǵıla berseńizler, ya. Bizler, так, игрок, как ózimizdiń stilge tuwrı kelmeydi, jigitler, qaraqalpaq tilinde stiline. Qáne, barıńızsha oynap kóriń, jigitler. Oxa, igroklar qosıp kórip tursaq. Jańa igroklar barlıǵı 23. Давайте, давайте, jigitler. 50 mıń som, jigitler, hár bir match ushın, bir matchtı toqtap qalǵan joqpız. Давайте, usıdan keyin taǵı boladı. Qansha kirseńizler de bizlerge qızıq emes, jigitler. Sizler barsızlar ma, boldı. Давайте, давайте, jigitler. Top 1 alasızlar, top 1 MVP, jigitler. Tak. Boldıq pa? Jigitler, ayttım ǵoy. 30 igrok normal edi. Siz kiriń, siz oynań, boldı. Jetedi, jetedi, ayaq astınan basladı. Это sizler, bizler aytıp, давайте búgin 50 mıń som, давайте kiriń degenimizde, это ol tolıp ketetin edi, jigitler, onı bilesizler, ya. Sol ushın лучше ózimizdiń eń jaqsı igroklarımız ózleri sezinedi, kiredi, oynaydı. Mine, solar, jigitler, любой время tayın turatın igroklarımız. Aradan bir yarım ay ótti, al qayttıq. Biraq strimge hesh qanday jańalıq kirgize almadım, ya, jigitler, mınanday dizayn jaǵınan. Ну, erteń kiritemen, jigitler. Sizler búgin tekserip kórip atqanım test qılıp. Ну, нормально sıyaqlı ǵoy, ya? Sıyaqlı ǵoy. Dawısı bar. Dawıs bar. Dokte, ya, bar shıǵar. Dep oylayman, jigitler. Это скачать bolsın, kartanı. Вот, вот. Isko, bratan, qarasıp tur, ya. Endi alıp atqanlar da bar eken. Miramar kartası. Kóp adamǵa unamaytın kartalardıń biri. Но shıdaysızlar, jigitler. Biraq usıdan keyin Erangel kartası boladı. Tayın tura berseńizler boladı. Oǵan da 50 mıń som, jigitler. Nege úshinshi minut bolıp qaldı? A, bas jibermedim ba? Iya. Mına bizdi главный наблюдатель emes pa? Boldı. Fire Strike. Ya. Top, Poker, Shayx, Ereke, King, Sakoy, Nine, Eken. Aha. Bar ornına. Admin Erangel oynaydı. A, boldı, boldı, jigitler. Boldı. Erangel bolsa, Erangel. Qálegen waqtıńızda kirseńizler boladı. Boldı, boldı, Miramar ashılmaǵan ba? Ничего. Так, bizlerdiń ózimizdiń túsinetin, ózimizde birge júrgen balalar, men bunday ashıp atqan balalar, jigitler, bratanımız. Ózi bilinedi, sezinedi, qanday waqıtta ashıw kerek ekenin. Лучше bilip, házir adamlardıń kirip atqanına qarap, biz baslaydı, ya, jigitler. Erangelge kiremiz, boldı, bizler házir Miramar oynap turamız, ya. Давайте. Qızıq boladı bul házir. Esepli sport, jigitler. Sabır saqlap, aqırına shekem gúbet etpey, без минус jetip kelip, top alıp ketti. Boldı, boldı, jetedi, ya. Jetedi, jetedi. Давайте, kettik. Братан, kettik, Isko. Давайте, baslay ber, jetedi maǵan. Нормально это. Вот, jigitler, kim bizler menen birge eken, barlıǵın zıyarlap qoyıppan. Ne? Kim bizler menen birge? Barlıǵı jerde. Уже сохранить etilip atır, jigitler.